Anai tơlơi phrâo hiam Yang Krist, tơlơi mơyang Ơi Adai, pha brơi tơlơi pơklaih, rơngai kơ hlơi pơđaŏ. Tơlơi anai kiăng ta kiăng hrŏm hơbĭt Yang Bơngăt Hiam jing nai pơtô tơlơi sĭt kơ ƀing ta. Tui anŭn yơh ta kiăng nao hrŏm hơbĭt amăng hơdrôm hră tơlơi Ơi Adai. Yua hơget lu wơ̆t ƀing ta đŏk hơdrôm hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Laih ta hrăm. Thậm chí ta lui hua, lui adai, lui sang anŏ ta. Nao hrăm pơ trường thần học, nao hrăm lu ƀing ta. Samơ̆ ta ƀu thâo hluh ôh. Laih ta hmư̆ arăng pơtô anŭn, jing ñu ta hrăm hrup Yuan laĭ ñu thuộc vẹt. Học arăng laĭ thuộc lòng, anŭn thuộc vẹt đôč. Samơ̆ ta ƀu thâo hluh ôh. Hơget tơlơi Yang Bơngăt Hiam pơtô ta. Hơget tơlơi sĭt ta kiăng hrup tơlơi ta dưi yua ñu amăng tơlơi hơdip ta. Ñu ba kơ tơlơi đĭ ai, tơlơi đĭ kyar kơ tơlơi hơdip ta. Tui anŭn yơh ta kiăng nao hơdrôm hră tơlơi Ơi Adai. Yua lu ayŏng adơi ta ƀu hmâo tập trung ôh kơ tơlơi anŭn, tơlơi pơtô kơ Yang Bơngăt Hiam. Anŭn kâo bơni Ơi Adai. Kâo ngă gơ̆ng jơlan nanao. Tơlơi hơdip kâo plih mơ̆ng kâo baptem bŏ bleng Yang Bơngăt Hiam. Anŭn yơh ta bŏ bleng Yang Bơngăt Hiam, ƀu djơ̆ bruă ta ôh, bruă anŭn mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Bruă Yang Bơngăt Hiam ñu. Laih anŭn bruă kơ tơlơi sĭt anŭn ƀu djơ̆ guăn ta kơhnâo ta rơgơi ôh ta thâo hluh tơlơi sĭt. Yua anai bruă mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam pơhaih kơ ƀing ta. Yua kơ dêh čar pơtao Ơi Adai tơdah hmâo Yang Bơngăt Hiam, ta ƀu dưi thâo hluh ôh. Tui anŭn kơnơ̆ng Yang Bơngăt Hiam pơhaih brơi amăng tơlơi pơmĭn ƀing ta. Anŭn ta thâo hluh tơlơi sĭt. Tui anŭn ta năng glaĭ anŭn, tơdah ƀing ih hmư̆ YouTube kâo, kâo juăt ngă anai, ƀing ih hmư̆ lu lĕ mơ̆n kâo ră ruai kơ Khua Yang Yêsu. Arăng laĭ hlơi dơ̆ng kơhnâo, hlơi dơ̆ng rơgơi. Ñu jing Ơi Adai pô. Laih ñu pơtô 12 čô ding kơna ñu. Ñu pơtô giŏng anŭn pơhrăm brơi. Lu đa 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 ñu kiaŏ ƀing ding kơna ñu, nao ngă tơlơi ră ruai tơlơi pơhiam, seh mơyang, mơnuih bum ta, mơnuih arăng laĭ ñu suaih bum ta, hơget tơlơi yơh, sa wơ̆t đôč, ñu arăng laĭ ñu, ñu ƀu nao pơpuh đơi yang sat mŭt amăng ană ha čô anŭn. Anŭn, Yêsu pơgloh kơ ñu yua kơ ƀing gih, tơlơi đing ƀing gih. Anŭn tơdah ƀing ta đŏk amăng hră Mathiơ čih biă mơ̆n. Tui anŭn ta ƀuh lu ƀing ding kơna ñu dưi hmâo tơlơi arăng laĭ tơlơi mơyang. Samơ̆ tơlơi sĭt ñu thâo hluh ôh. 3 thŭn krah hơdip hrŏm Yêsu. Huă ƀơ̆ng huă hrŏm Yêsu. Rĭm hrơi ia hyu pơtô Khua Yang Yêsu hrih tơlơi seh mơyang, ngă djŏp mơta tơlơi seh mơyang. Amăng hră Ơi Adai, amăng hră Yôhan, črăn 20 kơ đaŏ. Čih laĭ tơdah arăng čih pioh abih bang tơlơi mơyang Khua Yang Yêsu mơ̆ng ngă anŭn. Ƀu hmâo hră ôh. Kiăng kơ đu čih pioh tơm tơlơi, arăng laĭ tơlơi anŭn, tơm tơlơi Khua Yang Yêsu mơ̆ng ngă. Tơm tơlơi čih pioh anai anŭn kiăng ta thâo krăn Yêsu Krist jing Ană Ơi Adai. Tui anŭn ta ƀuh glaĭ amăng 3 thŭn krah anŭn, Yêsu ƀing ding kơna ñu, 12 čô ding kơna hrăm hrŏm Khua Yang Yêsu Krist, ba hrŏm Khua Yang, ƀu thâo hluh tơlơi sĭt. Yêsu laĭ kơ tơlơi djai hơdip glaĭ, Yêsu pă wơ̆t ƀing ñu ƀu thâo ôh, truh Yêsu djai. Kăn ƀing ñu tin dih, truh Yêsu hơdip glaĭ. Tơl ta thâo laih, rơ̆ Thômas. Tơdah kâo ƀuh ñu anŭn djeo ñu, arăng klŏ ƀơi anŭn djeo ñu laih anŭn kiăng ñu pŏng sĭt anŭn kah kâo đaŏ. Blip tơm mơ̆ng Yêsu pơdah brơi ñu. Anăm đing ôh, brơi đaŏ bĕ. Yun hiam yơh kơ hlơi pô ka ƀuh ôh đaŏ. Tơdah ƀing ta đŏk amăng hră Yôhan, črăn 20, črăn 29. Yun hiam, ta đaŏ. Wơ̆t tơdah ka ƀuh ta ƀuh ôh. Ta đaŏ kơ tơlơi sĭt Ơi Adai. Kơnơ̆ng kơ Yang Bơngăt Hiam tơpai. Anŭn tơlơi hơget ta ƀuh, tơlơi hmâo plih. Ƀing ding kơna ñu hmâo plih. Truh Yêsu, thậm chí Yêsu djai hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ƀing ñu kăn ƀu tin lĕ, ƀing ñu lui abih yơh. Ñu bruă ƀing ñu pơmĭn giŏng laih. Yêsu djai hơdip glaĭ đĭ plơi hiam ñu pơmĭn giŏng laih, tơm ñu bruă ñu. Ƀing ñu ăt nao trah kian, Pêtrôs laĭ, ơ, kâo nao trah kan yơh kâo, bruă ñu đăp, trah kan yơh. Pơmĭn ƀu pơmĭn đăp bruă Ơi Adai. Samơ̆ Yêsu sem duah ñu. Yêsu iâu ñu. Tơl Yêsu laĭ kơ ñu, 40 hrơi, pơtô kơ dêh čar pơtao Ơi Adai. Tơl ta tơnăng lĕ amăng hră anŭn, Bruă Mơnuă črăn 1 mơ̆ng jơlan 4. Yêsu pơhaih kơ dêh čar pơtao Ơi Adai amăng 40 hrơi kơ ƀing ding kơna ñu. Ƀing ñu kăn thâo hluh lĕ, anŭn Yêsu, Khua Yang Yêsu laĭ, hlăk Khua Yang Yêsu đĭ lĕ pơ adai adih. Yêsu laĭ hlâo, hlâo hrơi kơ Khua Yang Yêsu djai. Đĭ pơ kyâo pơkă amăng hră Yôhan. Kâo pŏk kơ ƀing ta. Amăng hră Yôhan črăn 14, jơlan 26. Anai Yêsu laĭ hlâo kơ ñu arăng mă ñu pơ đang Getsemane. Yêsu laĭ tui anai: Samơ̆ pô djru, kiăng laĭ pô Yang Bơngăt Hiam. Jing Yang Bơngăt Hiam, pô Ama či pơkiaŏ rai amăng anăn kâo. Ñu či pơtô abih bang tơlơi kơ ƀing gih. Ƀuh yơh, abih bang tơlơi ƀing ta. Yua kơnơ̆ng Yang Bơngăt Hiam mơ̆n, yua kơ ñu jing Yang tơlơi sĭt. Laih anŭn ñu pơhơdơr kơ ƀing gih abih tơlơi kâo hmâo pơtô laih kơ ƀing gih. Dơ̆ng tơdơi tơ ƀing ñu baptem Yang Bơngăt Hiam anŭn, Yang Bơngăt Hiam pơtô pơhơdơr glaĭ hơget tơlơi Khua Yang Yêsu hiam. Anai jing bruă Yang Bơngăt Hiam, Yang Bơngăt Hiam pô gum djru ta, ƀu djơ̆ pô phat kơđi ta ôh. Lu arăng laĭ Yang Hiam anŭn phŏng ta Yang Hiam phat kơđi, ơ ayŏng adơi, hmâo ôh Yang Hiam trŭt čur ta, đĭ ai ta, gring ba ta, dưi ba ta, nao jơlan tơlơi sĭt. Yua kơ Yang Hiam jing Yang tơlơi sĭt. Ta đŏk amăng hră Yôhan črăn 16, črăn 13 čih tui anai. Yêsu, Khua Yang Yêsu pô hiăp anai boh Yang Yêsu. Samơ̆ tơ Yang tơlơi sĭt jing Yang Bơngăt Hiam truh. Anai Yêsu laĭ anŭn kâo đĭ pơdai kah, kâo djai kâo đĭ pơdai kah Yang Hiam trŭn rai. Tơdah kâo ƀu đĭ pơdai ôh, Yang Hiam trŭn rai. Anŭn Yêsu ñu laĭ tơdah kâo đĭ pơdai anai Yang tơlơi sĭt anŭn truh. Anai, tơdah Yang tơlơi sĭt truh, ñu či tat gai, ƀôdah ñu či pơtô, ñu či gai kơ ƀing gih amăng abih bang tơlơi sĭt. Yang Bơngăt Hiam jing Yang tơlơi sĭt. Yang Bơngăt Hiam yơh jing nai pơtô ƀing ta. Tui anŭn tơdah Khua Yang Yêsu Krist, Ơi Adai pô. Ôkê. Pơtô ƀing ding kơna ñu, ƀing ding kơna ƀu thâo hluh ôh, 3 thŭn krah. Hlơi anai ta dưi pơtô ƀing ta thâo hluh tơlơi Ơi Adai pơhiăp? Ƀu hmâo ôh ayŏng adơi. Tui anŭn anai pơklŏn lu ƀing ta nao hrăm. Ta nao hrăm tơlơi, arăng laĭ nao hrăm trường thần học anai, trường thần học adih, hrăm pô anai, hrăm pô adih. Ta thuộc lòng tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Sa ta thâo hluh ôh. Hiư̆m pă arăng laĭ yua rơnăm rơka Khua Yang Yêsu Krist ta dưi suaih tơlơi ruă duăm. Hiư̆m pă ta dưi mă tŭ tơlơi anŭn jing hĭ sĭt hĭ, laih anŭn tơlơi ruă duăm ƀu hmâo tơlơi dưi hăng ta. Hiư̆m lĕ ta thâo yua anŭn, kơnơ̆ng tơlơi Yang Bơngăt Hiam pơhaih brơi tơlơi sĭt ƀing ta ayŏng adơi. Ñu rĭ pơhaih, tơdah ƀu hmâo Yang Bơngăt Hiam ôh, ta ƀu thâo hluh ôh. Anŭn ta năng tơlơi hơdip Khua Yang Yêsu Krist. Ñu hơdip amăng lŏn tơnah anai, ñu Ơi Adai pô, ôkê. Ñu ƀu hmâo mă bruă Ơi Adai ôh, tơ ñu baptem hăng Yang Bơngăt Hiam. 30 thŭn, ƀu hmâo anai adih ôh, mơ̆ng ñu kơnơ̆ng ha wơ̆t đôč. Drôm hră tơlơi Ơi Adai. Pơñă amăng hlăk ñu 12 thŭn. Rơngiao anŭn arăng hmâo čih pioh ôh. Ñu ƀu mă bruă lĕ. Ôkê. Truh ñu 30 thŭn. Anai ta đŏk lăm amăng hră, kâo kiăng blang mơ̆ng ta. Amăng hră Mathiơ ăt čih mơ̆n. Mathiơ črăn 3. Mathiơ črăn 3 anai tơdang Yêsu ñu, yua hlăk anŭn, Yôhan pơngă baptem ƀơi ia Yôrdan. Giŏng kơ anŭn Yêsu tŭ baptem, tơdah ƀing ta đŏk mơ̆ng jơlan 13, Mathiơ črăn 3, jơlan 13. Hlăk anŭn Yêsu tơbiă mơ̆ng kwar Galilê nao pơ Yôhan ƀơi ia krong Yôrdan, kiăng kơ ngă baptem kơ ñu. Anŭn Yêsu nao pơ Yôhan kiăng ngă baptem. Anŭn Yôhan laĭ, ôh, kâo dưi ngă ôh. Anai giŏng kơ anŭn, jơlan 16 anai. Giŏng kơ Yêsu tŭ baptem hlăk ñu tơgŭ đĭ mơ̆ng ia, ƀơi ơng anŭn tăm khul adai pŏk hĭ, khul adai pŏk hĭ, Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai trŭn rai hrup hăng čim gơ̆m, laih anŭn găm ƀơi ñu, laih anŭn dŏ hrŏm ñu. Giŏng kơ anŭn hmâo asăp mơ̆ng adai laĭ tui anai, anai nê jing ană kâo khăp biă mă, amăng ñu kâo hơ̆k mơak biă mă. Anŭn Yêsu ñu bŏ blai tơdah ta đŏk amăng hră Luk, kar kaĭ amăng hră Luk črăn 1 anŭn. Giŏng anŭn, Yang Bơngăt Hiam pơtă Yêsu, ta anai kâo năng amăng hră Luk črăn 4. Ta či ƀuh đah mơ̆ng anai, Luk črăn 4. Yêsu bŏ blai ngăn. Yêsu bŏ blai hăng Yang Bơngăt Hiam mơ̆ng ia krong Yôrdan, ñu wơ̆t glaĭ laih anŭn Yang Bơngăt Hiam pơtă ñu amăng tơdron hă. Yêsu, Ơi Adai pô, ƀu dưi ngă sa mơta bruă ôh, tơdah hmâo Yang Bơngăt Hiam. Hlơi ƀing ta, ta dưi hngah lĕ Yang Bơngăt Hiam. Ƀing ta kiăng kơ ră ruai tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Ƀing kiăng nao hrăm jek amăng glô akŏ ta tơlơi pơmĭn ană mơnuih, tơlơi pơtô ană mơnuih. Ta kiăng jek hră tơlơi Ơi Adai. Ta yua tơlơi pơmĭn ană mơnuih, hră tơlơi Ơi Adai čih kơ gah bơngăt. Yua anŭn lĕ lời Chúa là lời thuộc linh. Cho linh của mình, tơlơi Mi ñu laĭ, the word of God is for our spirit. Čih kơ mơnuih amăng lăm ta, mơnuih Ơi Adai hmâo hrih pơjing ta anŭn. Ƀu djơ̆ čih kơ mơnuih sa đeh ta ôh, ta yua sa đeh ta anŭn kiăng kơ ba tê, kiăng kơ glan dêh čar ta Ơi Adai, ta dưi ôh. Yua kơ sa đeh ñu Yang Bơngăt Hiam ñu ƀu thâo djơ̆ hrăm ôh. Rŏ ih mă anŭn iPhone yơh, ih mă Samsung ñu mŭt rai dua ñu thâo djơ̆ hrăm ôh, phara software. Sa đeh hăng Yang Bơngăt Hiam ñu phara. Sa đeh ñu pơdơ̆ng Yang Bơngăt Hiam, Yang Bơngăt Hiam pơdơ̆ng, ƀu thâo jing ôh. Tui anŭn ai hră Ơi Adai čih kơ mơnuih gah lăm ta. Mơnuih anŭn, kâo laĭ nanao, mơnuih anŭn hiam rơkơi, rơ̆ ayŏng jet ñu hiam rơkơi hloh, ñu čơđai hloh, ñu mơnuih anŭn Ơi Adai, mơnuih anŭn ta nao Ơi Adai. Anŭn Yêsu ñu bŏ blai Yang Bơngăt Hiam. Mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam, mơ̆ng anŭn ñu biă đĕ, giŏng ñu glaĭ mơ̆ng tơdron hă ta năng mă jơlan 14. Yêsu bă hăng tơlơi dưi mơyang Yang Bơngăt Hiam, wơ̆t glaĭ pơ čar Galilê. Ñu bă hăng tơlơi Yang Bơngăt Hiam, ñu tơlơi dưi mơyang. Lu ayŏng adơi ƀing ta, lu ƀing ayŏng adơi ta mă bruă Ơi Adai. Nao hrăm, nao hrăm, nao mơ̆ng ană mơnuih pơtô ta, ka baptem Yang Bơngăt Hiam ôh. Tui anŭn ta mă bruă Ơi Adai ta ƀu mưn ôh tơlơi mơyang Ơi Adai. Drôm hră tơlơi Ơi Adai ta ƀu mưn sĭt ôh amăng hơdip ta. Tui anŭn ră anai, ơ ayŏng adơi brơi ta wơ̆t glaĭ. Hlâo ƀing ta kơ Khua Yang Yêsu laĭ ding kơna, gih anăm ră ruai tơlơi pơhiăp ôh, tơ Yang Bơngăt Hiam trŭn ƀơi gih. Mơ̆ng anŭn gih či ngă kơ jơlan kâo. Kơ dŏ krong iâu laĭ amăng anŏ sang glông pơ Yêrusalem anŭn. Tơ gih baptem Yang Bơngăt Hiam kah, gih truă mơ̆ng tơlơi mơyang, tơlơi dưi mơyang mơ̆ng ngŏ kah, mơ̆ng anŭn kah. Tơdah ƀing ta đŏk hră Luk črăn 24. Ôkê, kâo đŏk črăn 44. Ta đŏk 24. Kâo đŏk črăn, kâo năng. Anai nê, samơ̆ ƀing gơñu khŏm dŏ tơguan plơi Yêrusalem. Tơguan Yêrusalem, mơ̆ng ƀing gih dưi mă buh. Anai nê, jơlan 48 anai. Samơ̆ brơi ƀing gih khŏm dŏ tơguan bĕ amăng plơi Yêrusalem, kiăng laĭ pơ anai Yêsu pơtă ƀing ñu anăm hăt hĭ ră ruai tơlơi Adai pơhiăp ôh. Brơi tơguan mơ̆ Yêrusalem. Samơ̆ ƀing gih brơi tơguan bĕ amăng plơi Yêrusalem. Tơl ƀing gih dưi buh mă tơlơi dưi mơyang mơ̆ng ngŏ. Buh mă tơlơi dưi mơyang mơ̆ng ngŏ. Ta buh mă mơ̆ng, ta bŏ blai Yang Hiam, ta hmâo tơlơi mơyang Ơi Adai. Ta hmâo bŏ blai Yang Hiam, ta hmâo tơlơi mơyang Ơi Adai. Ôh, ta ră ruai ƀah ană mơnuih ta, ta arăng laĭ hyu thuyết phục arăng đôč, kiăng arăng kiaŏ tơlơi ta. Tơlơi mơyang Ơi Adai ñu plih pran jua ană mơnuih. Tui anŭn kâo anŭn, kâo ƀuh tơlơi hơdip kâo, kâo đaŏ Ơi Adai mơ̆ng anai ƀu đĭ kiăng ôh. Kâo laĭ ơi Adai, kâo thâo kâo ƀah samơ̆ ta anai, anai kâo tŏ ƀah, kâo laĭ Ơi Adai. Mơ̆ng anŭn kâo ƀuh tơlơi hơdip Pêtrôs. Pêtrôs hlâo kơ arăng mă Khua Yang Yêsu Krist. Ñu laĭ, ơ, wơ̆t djai kâo ƀu lui ôh, cuối cùng ta ƀuh ñu lui Yang Yêsu Krist. Ñu hơngah lui Yang Yêsu Krist. Yêsu laĭ tlam anai, ih hơngah kâo. Hlâo kâo ñu djŏ klâo wơ̆t ih hơngah kâo. Ñu wơ̆t kâo djai, kâo djai hmâo lui rai ôh. Ta ƀuh. Kơ ta năng lĕ tơ ñu bŏ blai Yang Hiam. Ta đŏk hrŏm hơbĭt mơ̆ng kâo, mơ̆ng hră Bruă Mơnuă črăn 2, jơlan 1, ôkê. Bruă Mơnuă črăn 2, jơlan 1. Tơ hrơi phet tơkuh, hrơi păng tơkuh truh anai. Abih bang ƀing gơñu jơnum amăng sa boh anih, anih Khua Yang Yêsu pơtă ñu anŭn. Plŭt hmâo tơnai mơ̆ng adai, kar hăng jua angin thut kơtang. Pơbă abih bang, abih amăng sang anih gơñu dŏ hlak dŏ ber, laih anŭn gơñu ƀuh khul jơlah kar hăng jơlah apui. Pơdai, pơdah rai, jơlah bru bra, laih anŭn găm ƀơi rĭm čô gơñu, abih bang gơñu leng kơ bŏ blai hăng Yang Bơngăt Hiam. Mơ̆ng ta ƀuh yơh, bŏ blai Yang Bơngăt Hiam. Mơ̆ng anŭn ñu ră ruai tơlơi Adai. Mơ̆ng anŭn lu tơlơi sĭt mơyang mơ̆ng ding kơna ñu. Tui anŭn yơh hlâo tơ Pêtrôs huĭ biă mă mơ̆ng anai kơ Pêtrôs tŏ 3000 čô mơ̆ng ñu bŏ blai Yang Hiam tŏ arăng đaŏ kơ Adai. Ƀing ta ƀuh yơh. Bruă anai ta khŏm kiăng, ơ ayŏng adơi. Tơdah ta ƀu hmâo Yang Bơngăt Hiam ôh, ta ƀu dưi ôh. Bruă anai jing ñu bruă mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Tui anŭn ta kiăng blung hlâo, ta kiăng baptem, bŏ blai Yang Bơngăt Hiam anai, ta či thâo hluh yơh tơlơi sĭt. Ta ƀu gơ̆n nao hrăm 3 thŭn, 4 thŭn ôh. Mơ̆ ta thâo tơlơi sĭt yơh anai. Tañ mơtam rơ̆ Pôl, kâo klah čô mơ̆ng Pôl. Mơ̆ng ñu baptem Yang Bơngăt Hiam, tañ mơtam ñu ră ruai tơlơi Adai pơhiăp. Đưm tơ ñu tŏ tơlơi juăt, tŏ arăng ngă djơ̆ ñu, mă krư̆, mă krư̆ ƀing đaŏ hlak anŭn. Samơ̆ tơ Yêsu pơdah ñu tơ amăng glan ñu nao pơ Damas anŭn, amăng tơglan, amăng hlak ñu nao anŭn Yêsu črang ñu, lih mơ̆ng seh anŭn. Hlơi ih, Khua Yang, ñu ñan. Yêsu laĭ kâo yơh Yêsu pô ih tơmă anai. Anăm huĭ ôh, nao wơ̆t Ananai, nao ăh kiăng iâu laĭ pơ ñu. Bŏ blai Yang Bơngăt Hiam, mơ̆ng anŭn ñu ră, tañ mơtam ñu ră ruai tơlơi pơhiăp Yang Yêsu Krist, ră ruai Yêsu Krist jing Khua Yang. Ñu ta. Đưm dih kâo ƀu thâo hluh ôh, mơ̆ng kâo baptem Yang Bơngăt Hiam, kâo thâo hluh. Kâo ăh kiăng ñu ră duăm, kâo ƀuh tơlơi suaih hlâo. Đưm dih kâo ka hmư̆ ôh arăng laĭ. Chính bản thân kâo pô ruă viêm xoang. Laih ƀu lu tơlơi kâo găn, ană tŏk drap. Yua laĭ, kâo hmâo yua jrao. Kâo hmâo dơ̆ng ôh jrao. Ta bơni Ơi Adai. Samơ̆ kâo bơni Ơi Adai, yua kơ Ơi Adai brơi ta thâo hluh. Ta hmâo tơlơi dưi anai, yang sat ñu huĭ kơ ta, tơ̆ sar găl. Yua kơ yang dŏ amăng ta, ñu prŏng hloh kơ yang gah ñu dih. Mơ̆ng hră 1 Yôhan črăn 4, jơlan 4. Tui anŭn ta thâo hluh, ta jing ană bă Ơi Adai. Ta thâo hluh, ta jing Ơi Adai khăp ƀơi ih. Rơ̆ Yêsu ñu thâo. Yang sat plư ñu. Tơdah ih ană Ơi Adai, ih ngă năng ƀañ pŭng, ană boh tâo lagi ƀañ pŭng. Yêsu dưi ngă. Ñu laĭ anăm lŏm Ơi Adai, yua kơ ană mơnuih ƀu hơdip kơnơ̆ng ƀañ pŭng ôh, rĭm boh hiăp biă mơ̆ng pă Ơi Adai. Hră Mathiơ črăn 4, jơlan 4. Tui anŭn. Ta thâo hluh tơlơi sĭt mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam ñu tŏ ta, ñu yơh gai ta. Anŭn blung hlâo ta kơ̆m baptem Yang Bơngăt Hiam. Bruă Yang Bơngăt Hiam pơhaih tơlơi sĭt. Tui anŭn ta ƀuh ding kơna Khua Yang Yêsu Krist. Yang Yêsu Krist tŏ ñu 3 thŭn kah. Ƀu thâo hluh ôh tơlơi Adai. Samơ̆ tơ Yang Bơngăt Hiam trŭn rai, baptem ƀing ñu. Phuang, lu yơh. Phuang, ƀuh yơh. Anŭn kâo bơni Ơi Adai phrâo anai lu ayŏng adơi ngă kơ jơlan kơ kâo iâu rai hiăp anŭn thoi. Ñu laĭ, ơ ayŏng Jet, kâo thâo hluh yơh anai tơlơi pơhiăp anŭn, đưm kâo thâo hluh ôh. Anai kâo thâo hluh, phuang, ñu laĭ. Arăng tŏ kâo mơ̆n thâo, ƀu thâo hluh lĕ. Mơ̆ng kâo baptem Yang Bơngăt Hiam, ƀing ñu baptem Yang Bơngăt Hiam. Anai ƀing ñu, Yang Bơngăt Hiam pŏk brơi tơlơi pơmĭn thâo hluh. Bruă Yang Bơngăt Hiam. Tui anŭn ơ ayŏng adơi, tơdah ƀing ih ka baptem ôh Yang Bơngăt Hiam, kâo čang rơmang biă mă, ih laĭ kơ iâu laĭ, kiăng kơ baptem Yang Bơngăt Hiam. Ih mục sư tŭ. Tơdah ih ka baptem Yang Bơngăt Hiam, ih thâo hluh tơlơi Adai. Čơkrah ih ngă ang ih hrăm. Jai ih hrăm lu, ih nao hrăm trường thần học, bằng cấp, bằng tiến sĩ, thạc sĩ, čơkrah ih ngă ang. Čơkrah ih ƀu thâo hluh Adai. Yua kơ tơlơi kơhnâo tơlơi gơ̆n anŭn mlŭk ƀơi anăp Adai. Hră Adai anai ƀing čă triu čih anai, ƀing wai triu čih, ƀing trah kan čih. Ih ƀăng ih glông đơi hiam thâo hluh. Ih khŏm luă gŭ ih pô kơ gŭ anai. Ih đing glông đơi, pơhiăp Adai kơ gŭ anai, pơhiăp Adai pioh kơ ƀing luă gŭ. Jai ta hrăm tơlơi kơhnâo anŭn, čơkrah ta ngă ang. Anŭn hră Adai ñu laĭ anŭn amăng hră kâo đaŏ, amăng hră Tơlơi Hơduah Hơđăp, kâo đaŏ črăn 14, jơlan 1. Ƀing mơnuih mlŭk lĕ mơ̆ng pran jua ƀu hmâo Adai. Čơkrah ta hrăm tơlơi kơhnâo ƀơi lŏn tơnah, čơkrah. Năng ñu drưh ang samơ̆ ƀơi anăp Adai hmâo tŭ yua ôh. Amăng hră kâo đaŏ amăng hră Luk črăn 16, jơlan 15 čih mơ̆n. Tui anŭn yơh, ta kiăng kơnơ̆ng kơ Yang, ñu jing Yang tơlơi sĭt. Đưm hlâo tơ kâo ƀu thâo hluh ôh tơlơi sĭt. Hiư̆m pă tơlơi sĭt anŭn. Arăng pơtô ta ih anăm ngă anai, ih anăm ngă, anăm ngă, anăm ngă, anăm ngă, cuối cùng jing čơkrah. Ta ngă tơlơi. Bruă Yang Hiam hmâo ôh. Ñu laĭ ih rai pơ kâo, hrăm mơ̆ng kâo, kâo pơtô brơi ih. Lu wơ̆t Yang Bơngăt Hiam ră ruai pơtô hăng kâo. Pơdah brơi kâo tơlơi hơget či truh. Rơ̆ kâo ră hlâo hlâo dih, amĭ kâo djai. Yang Hiam laĭ kâo hơwơr juh. Ñu laĭ prăp met sang anŏ ih. Amĭ ih ƀiă glaĭ pơ kâo laih. Amăng wơr juh. Yang Bơngăt Hiam laĭ kâo. Kâo iâu ƀing sang anŏ kâo laĭ amĭ ta ƀiă glaĭ, anăm tuan anăp đơi amĭ ta glaĭ pơ adai laih. Ok, ok, ƀing ih. Tin rah, ƀu tin rah. Truh hrơi pă. Amĭ glaĭ pơ plei hiam. Weo, ya, ƀing ñu. Kâo hơ̆k mơak kâo. Hră Adai hơ̆k mơak ƀing ñu. Mơyun hiam yơh lĕ pô djai amăng Krist. Amĭ kâo đaŏ kơ Yang Yêsu Krist. Ñu hơ̆k mơak, ñu hmâo tơlơi rơngot hning. Ƀu hmâo tơlơi ruă. Kâo hơ̆k mơak. Hră Rôm ñu laĭ, hơ̆k mơak, samơ̆ ƀing hơ̆k mơak, rơngot ƀing. Tui anŭn yơh bruă Yang Bơngăt Hiam pơhaih brơi ta tơlơi sĭt. Bruă Yang Bơngăt Hiam sur ƀing ta hơ̆k mơak kơ tơlơi Adai pơhiăp. Rơ̆ ta hăng huă asơi. Hmâo mơnuih ta kiăng đar ta huă asơi. Hmâo arăng đar, arăng đar ta huă asơi. Hmâo ta huă asơi. Pơkiăng ta sĕ hmâo ta pô. Ta, tơdah Yang Bơngăt Hiam sur ta, ta kar kaĭ mơ̆n. Ñu sur ta, ta hmâo boh hiăp Adai. Hmâo boh hiăp Adai thâo tui pô. Bruă Yang Bơngăt Hiam ayŏng adơi. Tui anŭn anăm kơnang ôh tơlơi kơnang ih pô. Tơlơi kơhnâo ih pô. Tơlơi rơgơi ih pô. Glŏm lĕ pơ ñu dih. Glŏm lĕ ñu. Tơdah ta khŏm luă gŭ ta pô, pơhiăp Adai ñu laĭ. Yua pô ta pơhiăp Yang Yêsu Krist anai, pioh kơ ƀing luă gŭ. Tui anŭn ta ră kâo ră ruai kơ ta tơpă klă arăng laĭ ŏng ngă ang ŏng. Kâo laĭ kâo luă gŭ. Ih ngă ang. Ih ngă lĕ ta tơpă klă Adai. Ih yua tơlơi tơpă klă ih pô. Yua anŭn ƀing ñu ka baptem Yang Hiam thâo hluh ôh, tơlơi tơpă klă ƀu thâo hluh ôh. Yua tơlơi tơpă klă anŭn, ih thâo hluh tơlơi pơhiăp Yang Yêsu Krist kah. Kơnơ̆ng kơ Yang Bơngăt Hiam pơhaih brơi ta tơlơi sĭt Adai. Tơdah hmâo Yang Bơngăt Hiam ta thâo hluh, tui anŭn blung hlâo ta kiăng thâo hluh tơlơi Adai pơhiăp anŭn, ta kiăng Yang Bơngăt Hiam pơtô ta anŭn, ta pơkơ baptem Yang Hiam, anŭn kah Yang Bơngăt Hiam ñu pơtô ta. Ta hmâo baptem ôh Yang Bơngăt Hiam, Yang Bơngăt Hiam pơtô ta, ñu anai pơtô ta. Yua ană mơnuih ôh, ană mơnuih djru ta. Samơ̆ ñu pơhaih ta. Ăt hmâo mơ̆n. Rơ̆ kâo čơt mơ̆ arăng pơtô, arăng pơtô, Yang Bơngăt Hiam yua pŭn pơtô kâo. Samơ̆ kâo dơ̆ng, Yang Bơngăt Hiam dơ̆ng pơtô glaĭ kâo dơ̆ng mơ̆ng pô anŭn dơ̆ng. Pơtô rơ̆ ƀing ih hmư̆ kâo anai. Yang Bơngăt Hiam pơtô brơi ih. Hač kâo klah čun hăng sa đôč. Samơ̆ 10 čô ñu dŏ hmư̆. Ƀing 10 čô ñu mă tŭ phara. Yua hơget lĕ Yang Bơngăt Hiam pơtô rĭm čô ƀing ta phara phara. Ƀing ih hmư̆ kâo, samơ̆ biă mă boh Yang Bơngăt Hiam anai. Yang Bơngăt Hiam pơhaih ƀing ih thâo krăn tơlơi sĭt. Tơdah Yang Bơngăt Hiam ƀu pơhaih ôh tơlơi tơpă klă, tơlơi hiam klă Adai, ƀing ta ƀu dưi thâo hluh ôh. Yua kơ ană mơnuih ta tơlơi sat soh. Ta gir ngă hiam kŏ tang tơlơi ang anai kah. Gleh glan kah, anŏ mơ̆n ta ƀu tŭ ư ôh ană mơnuih ta. Tơlơi Mi lĕ too good to be true. Tui anŭn yơh kơnơ̆ng kơ Yang Bơngăt Hiam Adai, ñu pơhaih brơi ta, brơi ta, pơtô ta tơlơi sĭt, ta thâo tơlơi sĭt. Bruă Yang Bơngăt Hiam. Tui anŭn kâo bơni Adai, mơ̆ng kâo baptem Yang Bơngăt Hiam, kâo thâo hluh tơlơi sĭt Adai. Tơlơi pơhiăp Adai jing hĭ arăng laĭ ñu, jing hĭ arăng laĭ ñu anŭn ƀañ pŭng kơ kâo. Laih anŭn kâo dưi mưn tơlơi mơyang Adai amăng hơdip kâo. Kâo dưi mưn, rơ̆ kâo ngă kơ jơlan, kâo ah kian, kâo dưi ah kian mơnuih ruă duăm. Đưm hlâo tơ kâo khĭn ôh, yua hơget lĕ. Arăng laĭ ƀing mục sư kah ah kian, samơ̆ Yêsu ñu laĭ hlơi pơđaŏ kâo. Tơdah ƀing ih năng lĕ kơ klah čun hlơi brơi ta tơlơi dưi ah tơngan kơ Yang Yêsu brơi ta. Tơdah ih đaŏ kơ Yang Yêsu Krist anŭn, Yêsu mă brơi laih tơlơi dưi kơ ih. Ih ngă, ngă yua ih pô. Kâo hrăm ngă tui kâo anŭn. Yêsu brơi tơlơi dưi ta, anŭn ta luă gŭ. Hră Adai ñu laĭ tơdah ta ƀu luă gŭ hrup čơđai ôh, ta ƀu dưi mŭt ôh ti čar plơi Adai. Ta ƀu dưi mă tŭ ôh ti čar plơi Adai. Kơ tơlơi ti čar ta, tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi rơnua, tơlơi kơnong, tơlơi rơgơi, tơlơi pơklaih, tơlơi tơpă klă, tơlơi djơ̆ hnong, tơlơi drŏng sah, tơlơi ih, tơlơi đĭ kiăng. Arăng ƀu tin ôh, tơdah ta laĭ anŭn ƀu tin ôh. Ñĕt ñu tơlơi tơpă klă, hlơi ih tui laĭ, ih tui sa čô mơnuih hiam. Yua kơ drah Yêsu kâo hiam. Kâo dưi laĭ kâo mơnuih hiam ƀơi anăp Ơi Adai, yua mơ̆ng drah Yêsu. Ƀu djơ̆ yua bruă kâo ngă ôh, ih năng kơ bruă ih ngă anai, ih năng ih pô. Tui anŭn Yang Bơngăt Hiam anai đôč pơhaih brơi ta thâo. Tơdah ƀu Yang Bơngăt Hiam đưm hlâo kâo thâo hluh ôh. Tơlơi ană Ơi Adai anŭn hiư̆m pă ană Ơi Adai anŭn ta lĕ mơnuih hiam, ta dŏ ngă soh, hiư̆m lĕ ta tơlơi mơnuih hiam. Pơ lĕ ta kiăng lĕ kơ ñu phrâo, kơ anŭn Yang Bơngăt Hiam ñu pơhaih brơi ta. Anŭn bruă tơlơi sĭt anai brơi hiam, kâo đŏk brơi ta amăng hră. Anŭn yơh ta khŏm bŏ blai Yang Bơngăt Hiam, ôkê, blung hlâo, kiăng kơ thâo hluh tơlơi sĭt. Tơdah ih ƀu bŏ blai Yang Bơngăt Hiam ôh, kar ih hrăm tơlơi Ơi Adai, tuh thŭn tơ mơ̆n bằng cấp ih, sŏ sang ih, ƀu thâo hluh, kâo lĕ pă, ih thâo tơlơi Ơi Adai, samơ̆ ih ƀu thâo hluh. Arăng laĭ anŭn yua anăm rơka Khua Yang Yêsu Krist, hră Ơi Adai ñu laĭ ih dưi suaih lĕ. Ih ƀu tui anŭn tơlơi mơyang Ơi Adai, ja ih hrăm lu, ja krah ih hngah tơlơi mơyang Ơi Adai. Ih kơ jrao dih, lu ƀing mục sư kâo ƀuh pơ anai anŭn, duăm sat siao tơl nao sang jrao, nao sum siao, bác sĩ anai sĭt, bác sĩ dih sĭt lah. Pô ta tơ anŭn hmâo tơlơi dưi mơyang anŭn, kiao bác sĩ dih, ta ăh kiăng iâu laĭ blung hlâo. Tơ ta iâu laĭ anŭn tơ ƀu suaih mơ̆n ta nao bác sĩ ƀu. Ka kơ hơget ôh, nao bác sĩ, nao bác sĩ, nao bác sĩ. Ta hngah tơlơi mơyang Ơi Adai. Ta ƀu hmâo bŏ blai Yang Bơngăt Hiam, ta ƀu hluh ôh. Yua bruă anai Yang Bơngăt Hiam ñu haih brơi ta. Tui anŭn mơ̆ng hlơi ta kơ jơlan hrăm. Anŭn yơh ta hrăm bĕ mơ̆ng anai Yang Bơngăt Hiam. Ta wơ̆t ta bĕ Yang Bơngăt Hiam anai ta tŏ ta tơlơi sĭt. Ta kâo đŏk tơlơi dơ̆ng. Ôkê, amăng hră Yôhan črăn 16, črăn 13. Ôkê. Samơ̆ tơ Yang tơlơi sĭt truh, anai jing Yêsu laĭ tơ Yang sĭt truh. Ră anai ñu laĭ lĕ hlâo đôč, tơdah kâo brơi pơdai Yang Bơngăt Hiam brơi dih ôh. Yang Bơngăt Hiam tơdah ñu rai, ñu či dŏ amăng ƀing gih, laih dŏ hrăm ƀing gih, dŏ amăng ƀing gih. Amăng hră Yôhan 14, črăn 14, jơlan 16, jơlan 17, jơlan 16, jơlan 13, jơlan samơ̆ Yang tơlơi sĭt truh, ñu tat gai ƀing gih amăng abih bang tơlơi sĭt, abih bang tơlơi sĭt.